Hei, hei tid, så det atre her ved en nødson parste av Gjerstamal, og vi Anja Hansen, som tek seg av opptøket og redigere, og Ronny Petersson, som tek seg av tekniska, Paul Færre, og jeg selv Daniel Adol Jakobsen. Og en affær så det Gjerstamal, og jeg får spørre Paul hva det ligger hånden av Gjersta i det. Ja, jeg vet ikke om jeg tar å si at det endelig det, men det var i kjar for at dagen. Ta og hetta tala i størst tilmåen som vi leser om i første Mosebok. Og det kapittel 24. Hetta ta Abraham var en gammal og var i mange år bedre. Og ta stender her i første verset, Herren har sikna Abraham og atlan hått. Og at det her nettopp det som vi må bare sanna, som kjenner han, og jeg var livet løyve sammen med honom, at han har sikkert noen atlan hått. Ja. Og så det han sier vi tjeneren som sier at det var han eldste i huskjensere, han som stod for øtlån og jeg nåtte, at han skulle legge hånden under lentarsøyner. Og så skulle han lete han sverge om Herren god i himmelig og gjør. Og så leser jeg at du skal ikke lete sånn må inntekke seg kone av døtron kanonitta, som bygd i midtelen. Nei, du skal fære til mot egna land, til 8 måneder, og tekke og ikke sine måneder kone igjen. Og så jeg vet at samtalen begynner på denne veien, og blir avhåvert. Så tjeneren sier vi han, men vil kvinnan nå ikke komme, hvem her til dette land? Skal jeg så fære ved sine tøynen, atter i landet som tog først ut ur. Abraham svære være til fire for sånn må jeg fære atter her. Herren god himmelsens, som førte med bostor fra husefærs munns, og førelande munnen, han som taler ved meg, og svær mer og sier, jeg kommer til øynene skal gjør vi dette land. Han skal sende ønskelsøyn undan her, så tog han stærke sine munn og kone her. Så vi sitter på en av veien at han råkner vi. Ja. Og da jeg leser at Abraham tror god og tar råkner til rettvise, så passer det. Og det prekvar bare til. Ja. Men så skal jeg lese 8 verset til 3. Men vil kvinnan ikke komme vidt der, så det leser fra her sånn øye til mån, du må best ikke få sånn mån av fære atter her. Og så stender det til at ta leie tjeneren håndsøyne underlent Abrahams herresøns, og lova i hånden hetta vi øye. Ja. Det Atlanta søvan om Abraham en helt utrolig søva. Og han ble kallet ur Kaldea, lengt bortfra. Og det en langre søva faktisk, og han kommer fram til landet, og vi omkron stedje av vennen. Men nu han så kommet her, og altså, vi vet at alt dette her hever jo en vinterlige merskjenga, at vi må flitas bort ur tog som vi født og oppvaksen i antallige tala. Han støvan som okkara første foreldre førte okken ut og ja, hun ikke gå. Og vi kan si at de faktisk fødte okken som syndarar og i syndalandene. Og det jo så rævlig som det kan være, antallige tala. Så det var jo atla til Orstagærene og samfellet vi herran. Et oppråd samfellet. Og så å komme ut i deres land og kultan og avskåren fra løsens kjelte. Men nu kallar god Herren Abraham ut ur Kaldea, altså.
Och Bøylat Lea så kallar han ut ur det synda landet som och det första föräldrar födde och ännu i. Ja. Det är avvärst och att det är nog den antaliga människan som ligger i Ötlandhöj som skriver stämt. Ja. Pojkar och näka som är många bättre. Som det ständer i brevbreven, det var en bättre sort med aldrig och allt var bättre. Ja. Men jag var inte som om ja, och rockne mal i okkara så kan vi säga som Paulus säger här i Filippbreven att han är hoa färdig igen och vara sig Kristus och det var många bättre. Ja, akkurat. Han kommer tänka att man inte ta sig. Ja, ja. Att gå så många bättre till era vera hansara än att vara en annan ett eller annat samma som han var. Ja. Och i upprona. Ja. Bättre en dag förgrund herrans än 1000 ära. Ja, det är så nägt som tar sig om det som är bättre, ja. Ja, och det är nämligen alla vägen i skrifterna att ta sig om det som är bättre. Ja. Bättre sortmål och allt är... Men jag också säger om att det är kvartänaren också i oj. Så ständer ta leje tjänaren Hansson underlänt Abrahams. Ja, nu har han finns Abraham att säga akkurat här. Som han, och i grunden profeter ställa i Arna Fjord. Ja. Det blev akkurat så det som man säger. Ja. Det är inte det kan ha matter, men det är alltid så otroligt vackert. Där man läser det här. Att alla i tjänaren Hansson underlänt Abrahams herrasons och lova i honom detta vi oj. Det vill säga, han lovar i honom att handla så som han nu talar. Inte bara spärja och falla sig fram, vet om och vilte, men här var det godamlig än i myntene. Ja, och det visste Abraham. Och det visste han. Det är en väldigt stark känsla i så är det för att vara. Ja. Och det är det som vi talar till om öjn öjsten från Rambram och Fyra. Där vi läsa om Abraham. Att Abraham tror god till att ha rocken till rättvis. Och så särskilt då i 2 kapitel och näkas som är halt som allt i hever utan något jag satt man att göra. Det är bara så vackert att läsa. Det är bara så vackert att vara rockna vår liva in i oj av god. Oj tog heilige. Oj tog atlan som han har lagt. Ja. 4 åkon som höra till nöje togna. Ja. Och jag tänkte bara lika nämna vi det här i 4 kapitlet. Det här han spyr. Vad skulle vi ta säga att Abraham färger åkara? Ja, färger åkara Abraham har vunnit efter halten. Och han kommer in och äta på en väg. Till halte och till anten. Ja. När Abraham rattkört av värskon. Han har näkat rosa sig. Ja. Tau ikke fyrir gode. Tog kvæts i skriften. Abraham tror gode. Og det var råkna under rattvis. Og så sier han her, tekker han nye støvene som en mänkan har också om det jag viskar mest. Han viskar honom vid lönen råkna, inte av nöje. Men som det kan nöje då. Men han inte viskar. Men tror och han som ger henne och godliga rattvisan. Honom vill ett tryckfansar råkna till rattvise. Och så tar han David och Poi. Poi här. Och säger så läs pröjsar rösten David har människas allt. Som god tillråknar rattvise 8 vers. Själ tegn som missbrotner fyrtgiven. Sintna fjältar så. Själert han vävor i herren inte tillråknar synd. Och så när han var tillråknad tar Pjörska läsa nu. Mm. Jag hade att det är att det är öjla störst som man säger i 5:e verset. Men han är inte viskar. Men tror och han som ger hin ogodliga rättvisan.
Det alltså, det omätligt störst. Helt den standarden. Hon vill tryckvan sig rockna till rättvise. Ja. Så, alltså, det är så motsigande. Men hur kan hin och godlig vara rockna rättvise? Men det du också det om och till dess bröna så särskilt det här så att i omträn alla tøyina stänkas ju upp. Hur så stora måner är och att viska och vinna och ha ett uppebåre och så hit att tryckva att det är för en av godliga. Ja. Eller att det är för en som är där sent och mister. Det kan inte vara större, alltså. Nej. Det är och det här och det är lukka som tjetan för avjok som man ofta säger. Ja, och det är ofta. Att det här krossar så fullkomliga vi tar förståelse så vi har hur stingen hänger samman. Så vi skiljer så ofta det här att vi får som vi har förtjänta. Och det är ju faktiskt alla ära religioner som rocknar och på tandmatan. Ja. Att du fast som du har uppe på det. Hvis du skickar där pent så fast du gott. Och hvis du inte skickar där pent, ja men så är det värre. Ja. Men här är man faktiskt alltså man säger att det är akkurat övrigt. Du hade här troan efter att röjna gera sig självan världan i för gode vi att röjna att uppvia vi forskjellion. Det är faktiskt en anstikt för god. Han hatar det. Och taljar öliga och rymligt, men så läs är det. Och grunden till att det är så läs är god är heilaur. Och han kan inte, han tåler inte som är vannheilat. Och vi som är av natur och vannheilöv, vi kunne ikke gjøre, hvis vi regner at pinter på oss selv, så gjør vi det bare opp at det verre, om det er mulig, men God hever, han er kommet inn vi tog nødja, tog inkra, og tog så øyla nekv bedre. Så og fæta nekv bedre enn det som vi regner selv. Ja. Men nettopp nu du tåsar handan halt så har vi hova för innatter och i första mälsbok här som heter Aura. Då här sast du till att det var 24. Ja. Ja. Här sast du till att ta fer lika som tan vägen. Ta han nu ska färra och han ser för sig att Hvis det er vanligt, så blir det et nøy, så kan vi mulighet få han for henda veien. Og blir det ja. Men han tår ikke. Jeg tror vi at det var det som la 18 for tjenere nå. Han var tjenere til Abraham. Og ta jeg sett det i samband vi har vidt og ikke tjenere til gode, men vi og her og i sted Kristus. Ikke som tar og i tjena honom. Og så er det så som vi klarer det. At men vi og i sted hans. Ja. Og tog jeg alltid av at også bønnen og i hans seitjan, for så med det klart inn og i hans vidskiftene, ta han ber om, han ber for det, ikke bare for å ta imot, som tavar og tryggvande. Men alle taimon som vi åren tarra komma til tryggva med. At de skulle være 8. Og så sier han her, han så er jo her. Og så sier han at de skulle være 8 og i 8. Ja. Altså, ja, hva tryggva vid? Hvis vi ikke noe hos om det og i det. Alltså tjänaren måste få akkurat att vita som bär honom trönn på att det får bra tid. Och han fick det vita. På en måte, och på en måte inte. Han har lite av Abraham. Ja. Han är tro honom och handla och på det. Ja,
bönlös. Ja. Alltså jag har ju alltid helt till att det är mynten av talsmannen alltså. Ja, ja. Och i Nya testament. Ja. Det Det är det. Jo. Som Kristus talar om eller och han förutom loja dödsja. Ja. Men nu är så Arven ju går så kommen och han ska finna honom en bror, ja. Ja, det är det som jag också om. Ja. Tog jag alltid att det är så vackert att det här som han säger vid Abraham. Och tar han har sagt att han lägger hans syn underlänt Abrahams och lovar honom detta vid ögat. Och så handlar han. Ja. Så gärna tog han tjänaren tutsi av kamelen Haraldsons förra sted. Och vi ser hej han asken stora bara gavor från Haraldsson. Han helt av sted och tog glöjna till Aram Naha Rahim till Boinakors. Och så är han långt här. Här lät han kamelerna lägga sig utanför bojen vid brunnen. Det har lagt mot kvalte och kvinnorna platt om hesa töjna kom ut efter vatten. Och så är det att tjänaren handlar. Han säger nu, Herre god Abrahams, Herre Måns. Lät det öppnas mer ut det och ger miskunn mot Herre Måns och Abraham. Jeg stande nu her vid kjeltene, og døtrene fra mannen og i bøyene kommer ut etter vatten. Lät han nu gänga så att han genta och jag säger så vi hedla krokkotøyna, så är fai drutje, och som tar svärar dräckbärst och jag skall ösnen brinna kamelen tøynon, att hon är tann och tog över alla tjänar och tøynon ösat. Jag vet som kan det så suttja, att du har gjort miskunn mot i herra møynon. Och så medan han beger. Titta sen här. Han var ikke livare bia. Ta kom Rebecca och dotter Betuel, son Milko och Nakor, bror Abrahams. Hon kom gängande vid krokko av öxeln. Hon var äckliga vökor, jenta, motch, som han inte med var kommit ner. Hon får omna kältene, fyllde krokkosöjna, kom sujan nenatt. Ta skunta i tjänaren, kär, mot henne och säger, ge mer och synter av vattnet att dräcka av krokkotöjn. Hon svärar i dräckharre, och tog vi ta samma krockorna ner och handsynna och lät han få att dräcka. Han hade givit honom att dräcka så mycket som han ville, säger hon. Jag ska ösna färre efter vattnet till kameler, tog så näkvån som tar vilja här. Och så kom det en så här. Han sa att jag alltid att det är så ett ontor av ontron. Att det är bönlös ettertøy som tar på ett tås av Arna Fjord. Ja, i verkligen så gör tjänaren det rättligt omövligt. Tror jag att det inte bara säger det att jag var tog kamelen att dräcka. Det kunde dräcka helt öjligt. Ja. Och vi samtidigt just det lätt för sig själva så är jag bara stäcka av. Ja, vi så säger att jag ska få dräcka så gott då. Men han gör det och det så jag vet ofta ästna. Och jag bibeln att för att visa att det är Herren som är ute i så vill det just upp att det troplare ända kanske nej att vara men här var det faktiskt just så tropo som det kunde vi att han lyckas lägga detta här vi ser vi Herren att vi som så äste säger att det ska ge kamelen att dräcka så är det hon och hon kommer så här jag underspär och jag undrar att hon är så kjøtt och så blöj i förtjänar att vi hela tiden ger hon att dräcka. Alltså det ser nästan ut som hon ständer vid krocken och han bara dräcker borsor som hon heter ur det. Att han är ju kommen, han är främmande där. Och jag vet inte hur det kanske vara tryggare omstör här och så men här är inte alltid väldigt tryggt. Och så att det alltså att hon ger att kamelen att dräcka. Ja, det är fantastiskt. Det är kamelen har ju så kulnar här är ju till att samla vatten på ju som man hör riksnorna.
og kan genka i øyemørsene og ideer utan at rekka til han hever vatten i user. Så tar han så drekker, så det øyeløst. Så hadde tidligere gå og løte. Men her var vi i snær. Han lette han fram til her, han lette eisen henne. Ja. Timingen, og til at det er timingen som er god til, hon er alltid fullkommen. Lite samma. Ja, vi tar samma. Ja. Att det för mig också om att Johannes kapitel 6, ja. Ja. Han som tror och Johannes ska vara kälta av vattnet som springer upp till havet. Han kommer också om att nu vet det här i Ajemörsene. Som han sa bötna till främmande utlänningar. Och i heimen då. Ja, strömmar av livande vatten. Ja, livande vatten, ja. Det är så akkurat det. Det är och det har sett att säga om andan och Tesla. Ja, som tror jag. Som tror Johan. Ja. Så andra var inte en, alltså han inte var vår dörrmäterständer, men ja. Men det undrar alla tøyna. Da vi søtter sammen i midtelen, jeg ser gamle paktene og den nødja, eller sattmala. Hvordan det pøykert han veien, at det kan ikke ha vært bare mennesker som jeg har funnet på å skrive et eller annet, samband med det som hendte her i Fjærestret. Det är möjligt. Det är så öda näka personer involverar i att skriva och hade är så öda länka tog, ja. Att du fast inte det är öda vanskligt att få folk att skriva när sammanhängande server och utan så att det är själva som finner på, men för att få fler tusentals andra till att se samma serverna i öron med samma server, det blir lätt till. Det säger att det är så svikaligt vi människa känner någon att du kan gå finna på att du kan gå löjma till som du säger så då. Så säger du dem att men nu lyckas det inte. Nej. Akkurat. Det är så är det invis vi minnen och så fast så som det har så gott minne till se det till punkt och prick där akkurat som det var. Först för det satt det och ända sist för det kanske satt det som gammal. Så var det akkurat så där så. Det är en annan till. Ta flätt bara. Ja. Som det passar, ja. Det är sant, ja. Så det här sövan här och det är så akkurat här så gånger åter. Helt från början ja, så tar Kain och Abel. Kain var den första födda. Men Gud är stockat till den. Men Abel och så särskilt du allan vägen åter och vi så jag långt ut i här om sinnar tja Isaka. Esau och Jakob, vi då hur säger Jakob och Esau, men Esau och Jakob, då Esau var äldre. Det ser man. Och akkurat samma skille, ja. Ja. Och det är inte tog att det vidare för så att det är inte tog god personlighet näka och i motor Esau som sålas nu, men han vill ha det här, han vill ha så sövna fram som han vill säga. Och det är att det uppronaliga, det äldre, det är vräka. Och kan ångan du komma takna skota, men det yngre, det nutja. Så att hvis du tar Kain och Abel så är Kain mynten på det gamla människa, medan Abel är mynten av det nutja människan. Och det är det samma vi Esau och Jakob. Esau är mynten av det gamla människan, det som inte takna skota, og Jakob mynten av det nutja människan som skapt efter anta hansar efter Kristus, ja. Alltså så tar vi säga så att det alla människor som är inne i myntene. Ja. Det är vi till gamla naturen och det är vi till nutja naturen. Ja. Och i samma människa. Faktiskt så tåsar han om två människor eller om två släkter kan man säga. Han uppronaliga efter Holdeblå och så tar nutja som fött efter andan. Men vi involverade i bäge människorna tror jag att det är bara det gamla människa som kan komma till trygg och bli ett nytt människa. Ja, själva. Det så jag ser det, ja. Och så är det blivit spelat något. En i tog känliga människan
Jag spelade något människa. Ja, Som är av andan. akkurat. Och så god är Ja. ante, ja. Och det är så att han nutja människa eller att han nutja släkterna Ja. som verer i alla över, men det vet vi hållt blå, det kommer inte arvar Guds rike. Det kan det ikke, og det er for ganger. Det er for ganger. Men det er nutja menneska som langt nu lever i okker som trykker av Jesus Kristus. Det er det som lever i alle över, som lever han så dør, som man säger vi marste, ja. Så kommer jag också bara vi sitter och pratar nu. Det här alltså går så under få tryckve ner. Alltså det du har man och tjänar någon till Abraham. Så under få tryckve ner så han handlar på det som Abraham sagt. Ja. Och det ger akkurat det som han har sagt vid Abraham. Eller det som han säger vid genterna. Och så framvägs. Och det är tangenten som ska vara kona till Isak. Alltså att det är så godamligt att jag inte sitter stittlar och läser och hoxar. Så fast vi en öjd. Ja, som Sanger säger, det är en annan bättre värld, ljus och gå. Och han värden av gören, han värden, alltså de människan som är av gode, som är i världen, är i höjmen, och som Jesus ber för det här i Johannes 16, han ber om han säger att om sig själv att här ser i höjmen, men är inte i höjmen, säger han, ända med han värld att du ska värva dig, ja. Det la någon otroliga tungt av hjärsta. Att de skulle vara värvat som fick ett annutja löjve, fatt en öjse, och som vi tog i nutja löjven och var god till tackali. Så han sa nu svansön Kristus och i tajmorna, god till färgerna, och vi malbrakon sa det, så. Ja, og jeg vil huske om at det er brevbrann, utan tryggverd og mulig at takna skode. Ja. Og det er bare vi trunne at god handlar vi okkom. Han handlar ikke ut fra time og versko som vi røyner å gjøre, men han handlar bare ut fra trunne, og ta i vid tryggva gode. Ta kommer vi i et beinleis samfella vi han. At det blir opprettet et beinleis samband i middelen god og okkom. Og her utfra, eller jøkken til sambandet, så strømmer Guds sikninga, og Guds frier, Guds nøye, Guds kærlighet, og alt det. Men så lenge vi røyner struja så streva sjølve vi at gjøre okken til passet, at nå må god kunne takke mot mer. Så virker ikke. Og han sier eneste at tog det av trygg, fire at det skal være av nøye. Og så er det enda til man ser og opplever Jørgen Tøyner eisne, at det er enda man kan være stressa vid trygg, men det blir helt skreft. Trygg er akkurat det øvete av stress. Trygg er kvila tøy at det er et anlitt av han, som vi låser i Johannes, som gjør hin og godlige rettvisa. Han som handlar alltså god som handlar på tross av och på tvärs av alla tog som vi räknar vi till eira vara så läsna. Ja. Och självt om vi inte kunna så kommer han visa när nöje. Tog han har givet allt visa sån. Ja, jag har alltid nämnt det nu och inte är ner att det är att han minner i Filippe brev nok nå arbeid vi Øtterbyvann og på fredsvakere. Ja, akkurat, ja. Og så kommer det at det 12. verset i Filippe brev 2, ja. Og jeg minnes den tøy og i mån og løyve tar jeg til å stresse med å lese det her. Så jeg, hva kunne jeg gjøre at arbeide på nærke? Men ikke for en lenka tøy at han har. Og hvor jeg ikke leser sammenhenga, det vet jeg ikke. Nå synes jeg til hvor jeg det skal være, at du skal arbeide i Øtterbyvann. Så godt er det han som virker ut her, og begge er vilja, og er virka etter gav av vilja tøyne. Så du kan investere
alla tuna styrke nøyta, og alla tuna vilja, då allt som du hever nu av gode, då han tåsar til deg, som hansar. Akkurat, ja. Og det ikke det at du, som øyne ikke kjenner han, nu skal arbeide det til en av frels. Altså, det ble så helt utrolig klart. Og det ser man ut til neven vid trunna atter. Altså, hvert trygg ikke donalig til som hever vi akkurat lov og god til å gjøre. Tryggven alt. Tryggven, sier han i sannsjen, og best tryggven av Jesu blå, løysa kan hjärsta løyer, og løy var et evet løy, djeva der Jesus kan øynene. Løy i everflå og i hans blå i aløyn. Og Filipperbraun og Galatbraun, øysene 2, ja. Og det er nassorsta verset her, sier at vi lovene deier fra lovene, altså. Og det krossfett for Kristus. For nå det ikke langer som liv. Kristus lever i mer, og livet som nå livet i halten og like av noen, livet trønne av sånn godt som elsker meg og gav seg selv for meg. Og så sier han, jeg setter ikke nøye gods urskilt, då är fast rättvis vid det, så Kristus deier til lunch. Altså, så konsekvent det sagt. Ja. Man lykka vel finna vi dokkon. Ikke a genge nøyta. Vi fotlar med, altså. Fotlar. Det var en kvinna som nu sånne kvalt, det var det alltid, ja. Vi testa hon. Det var det mye kvalt. Hon med henne, hon var det møte. Og de skulle få steater. Og det var hon som skulle tala. Han hei nek mer vidt det tekniske gjøre, samband vidt det misjonsarbeid de var og det var mitt kortere. Og de hadde finnes omsett bøyblene og lagt han ut og alt det der. Og han var så utrolig donalig vi hessen her moderne, ja. Bei bøyblene og tog malen og enskånd. Og eisen forklaringen som på hvordan det skulle løyta for å finne. Og dette var så utrolig anventet for Jesu følelsene. Hvordan skulle det annars komme inn i? Vi hadde et året som alltid nøyt, til å tale som en gang og tøyt. Og så sier han at han var så donalig ut høy, men hon undervurste seg. Undervurste tro på Herren, som skulle fære ut, jeg bruker det her, og Gustav skulle, og det var utrolig, bare sitte en og løte her og lust etter henne, hvordan jeg hun var inne i samband med det her. Så før jeg sier at han farvel, så prøver jeg å snakke med han om det han, og det snakker han ikke om. Men dette var det som hun nå for å stå til, og det skulle langt å begynne i enden av hese vikene, alltid vikeskiftet, det skulle ha ta for tro på han som virka av mittelen hese falskene, som han hentet bøyblen og det var just til. Altså, ja. Det är fantastiskt vis möjligt som det här vid det. Ja. Det är fantastiskt att få en sån kombination, att få en sort kvar och andra texter av det tekniska som ska till. Ja. Och hit, och det händer nog så ofta att de som är ölla donali och en öde ofta kanske har ringt via lärare fraser. Ja. Men hon kanske känner inte att det tekniska detaljer, men hon tror att jag brukar det. Och allt är standard, alltså, som det har hovedtäckant. Ja. Til øyelig nå lengt vi oss. Så kom nettopp en heter her som vi alle kjenner som at det er balansen i midten at få og at gjeva. At man helt det vi skam, man ikke klarer seg selv, man må få fire at kunne være ta og ta her og tog til landet midten de stammefalskene. Men så snackar jag om att här att till röntgen han röntgen allt de kunde jag få skammarna veck
tog at det var god værgjevaren. Akkurat. Så du elsker god at han gav. Så det var ikke talen om at god sa noe størst og tog at vi skulle klare oss selv. Nettvist. Nei. Så det han sa lov i åkene. Kom inn og til øysene. Ja, det Jeg må si at det varmte opp mot hjertet. Der man ser det i rette ljøsen, at det ikke akkurat versk. Det ikke to, men til han som ut her, til han som løyer til, som Sangre sier, fra Sikri og til sier, han løyer skal så et li til fortjentene felter og rujtje fri. Altså, det sånn ekver fortjenter i møte tog som av god, ja. Men det kvile trygt, og det har vært lagt fram til sier, og fra Sikri og til sier. Det er verst. Ja. Det omedelig størst vi har og fætla latt vi at som du sier at vent atter til til faktisk det gamla systemet, ja. Og så blir det nok opp. Så det baskar, og så det fire i måter. Og vi lærer hetta, og tid lærer hatta, og her det ikke samt, og så kunne det ikke være sammen. men god, han virker allikevel. Han virker, ja. Han virker allikevel. Altså. Ja, her som han slipper fram, ja. Her som han slipper fram, ja. Her som tryggven her som alle og han Ja, ja. Så lykker mig ikke hva vi annars har sett av spjøldren og det forskjellige, ja. Og til det av medelige store, vet du, tog at vi tog så blir akkurat syskjene skære så av fætla nek større enn hva vi drøyner avmarskan til. Det her var rønt og gossøra. Ja, helt ikke det. Jo. Ja. Det onker sagt at god eier bare bøten, han eier ikke abba bøten. Det var og for at få treien alltid enda. Ja. Så stendte det i første Mosebok for ikke og nøytjan. Ta i hånden, hei giv i hånden å drekka, så mye som han vilte, sier i hånden, jeg skal øyne fære etter vattnet, til kameler tøyner, så nekvån som tar vilja heva. Så skunte han seg at støyta krukken i trøy, og lev så atter til brunnen etter vattnet, så løs gav hun øtlo kamelen hans å drekka. Mæveren hokte vi, altså, henne. Ja. Og omdreist, han sier jo ikke. For jeg får vite om Herren er lete for hans rettnast, eller ikke. Altså, det er det dreier seg om. Ikke at det som du nevnte, jeg vil i strøye og streve, og hva slånge til tauk og alt det der, hvor kommer det kjatter, for at det vattnet i det, og kom på kjatter, ja. Ta så kamelene var og littner å trekke, kom han vi, og noen der ikke, av godle, og en halvan sekel vi han, 2 godlarmbånd som vi har 20 sekler, leier han om armar henne. Så spurte han henne, hva støtter du? Sier meg til. Det om hjemme så færre tog noen til okkara, at giste nått. Hun sværer døtter Beethoven, så nakker og milk. Og så sier hun, det trøyter ikke halvmår. Det trøyter kvart halvmår eller fjord til okken. Og her røysene roma gista. Ta bakte mævren sin nyer og tilbe Herren. Og sier, lova være Herren, god Abrahams, Herren Måns, som ikke hever tidlig miskunn og trofaste søgna fra Herren Måns. Herren hever først med bøyna løgina til huset til skilfaltje Herren Måns. Gentan leip nå heimater til mammasøgn og sier fra Øtlundhes. Ja. Altså, her sørst du disse tingene i arbeidet, alle tøyene. Det som mulig, og det som pura mulig, altså. Ja. Altså, han hei jo bare finner på om man får atter til landet her, og få en akon her, da. Men at det reker så plett, at det var i som slekt. Ja. Det fann han så der at det var. Ja. Og så det her, for å lese sin langt nere, Ja.
att och så säger och tar bak till mig och ner till på Herren och säger lov vi Herren god Abrahams Herren som inte teach miskus och trofast synda fra Herren men Herren är först med beina leina till huset tja skilfall till Herren Genta leib no heima til mammusen og sier fra ötlun heson. Men Rebekka åtte en bror i at Laban. Han leib ut til mannen her ute vid kjeltene, ta han sa næsaringen og armbåndene ved systra hans heie. Og hørte Rebekka systersøyna sier fra tog, og mæren har sagt vi henne. Så får han ut til mannen som stod til kamelen vid kjeltene, og han sier, kom inn til sikna i herrens, hvor stendur her ute. Jeg har gjort hus i stand, og her er rom for kamelen. Og Laban, han er jo en søva helt for seg, ja. Og det er jo tiltak i det, at din Laban, til å si en som snuter ånder, ja. Og han, det skulle nekst til å sannføre. Og det er visst såleis at en som snuter ånder, han tror helt ikke godt lander. Han er røyla sverst ved at lyta til næka, men han ser at her er altså ikke bare år, men her er revirer 18-4. Han ser alt det godlige, og ta tror han. Og det kan vi også si at god, han fer øyla lengt for å sannføre mennesker. Og han gjør det vi som er gøske, ja. At vi sier jo i Rombrand 2 at det er gøske gods som leier til omvending. Og det er sånne vittnesbord av mennesker som har opplevet gøskegods åren til selv kommer til seg, og at han gøskan som god hever vust og til sikninger som han gjør, er vi til å leie mennesker inn til hans herre. Og det er et valgsikne år at det er gøskegods som leier til omvending. Ja, så du måste minnas till han ger in av godliga. Ja, det är akkurat det. Ja. Så Abraham har neppa vært så rattvisor. Men det har vi godkjær. Ja. Han arbeider på sånn mat. Og han kommer alle stand. Han spyr ikke om hæsen, hvordan hæsen er, han er kanskje klar i han, men ikke hanta han og så framvis. Nei, og det var ikke det samme tag så Jesus var her og i tjeneste av hjørne. Hvordan han sikna i mennesker, hvordan han grøtte sjuk, og hvordan han hjelte på alle måter. Han bjerget seg syndafullt kvinne, sier som var tidsen i håret, ja. Og som stod til å være dømt til deg, vi har vært steina. Men gøske hans er bjerget henne fullkomlig. Ja, det sier han bra i kapittel 2, ja. Ja. At det er gøske gods. Gøske gods som leier det til omvending. Ja. Det är virkelig vad siktner då. Det är inte bäst i omstavar han talar om ta här i Rambrand 2. Och han har allt som han har nämnt då. Och sen har vi färre in ut i det. Men det här är öjna standant. Tog det är årgods. Så det är detta för fram således. Att god kan göra sig stora. Ja. Så kommer Mauren til hus. Mauren kom nu til hus og tog av kamelen. Laban bär holm og fjord til kamelene og kom vid vattnet til mannen og tar vi hon og vår og vaska seg om fødsene. Nå stann vi hinner nevnter som er vi og alt det der. Ja. Men ta med at du har sett det fire han alltså tjänaren säger han är läske inte för ni har borrat fram örat och mun. Och Laban svarar i tala. Ta säger han, är det tjänare i Abrahams. Herren är störliga sikna herra mun. Så han är vår ryker med avor. Han har givit honom småfärgen, silver och guld, trälar och trälkvinnor, kamelar och esel. Så herra kona herra mun över 18 son i alderdomen. Honom hever han givet allt og i han øyer. Nu hever han herre mun tidse med i øy og sagt, du måste ikke leta sån mun teka seg kona av døtron Kananita, som er byggvi og i landen sa. Nå du skal færa til husfæres bunns, til at mun og teka sine mun og kona henne. Ta sier vi herre mun,
Men vil kvinnan nu ikke komme ved mer? Men han svarer i Herren, 4 kvars årsjøn i hevet livet, han skal sende åndsjøn vidt der. Dette fjertun etnast, så to fars sine mun og kone av 8 måneder ur huset fægers munns. Ta skal du være leiser fra øynene til mun, ta et vers komen til 8 måneder. Vil jeg at jeg ikke lete til få henne, så er du leiser fra øynene til mun. Og så forteller han hvordan det var til han kom til brunnen, og hvordan det gikk for seg. Hvordan det stod her ved brunnen, og hvordan han svære, hva han gjørst, og givet kamelen hon. Og da jeg så spørte hva størst døtter hun var, så sier hun at hun var tann hun var. Og så kjøpte det var saltrus. Han sier Aren, og nå vil jeg ha tid nå vis herren min og gøsk og troskap, så sier meg til jeg. Om ikke så sier meg til jeg. Så jeg kan vente med annan ved til høyre og etla vinster. Ta svære av laban og bet vel. Hetta kommer fra herren min. Vi kunne ikke si vi til først i ilt eller godt. Her stender Rebekka. Det kan nå fær, jeg steder. Det er sånn herren tøns få henne til kone, som herren har sagt. Da jeg tjener i Abrahams hård i hese år, fattland til de herrer, og tilbe herren. Og så kommer han ved ødelnesen i imska, at rett. Ja. Silver og gold. Jeg vet etter mennesken, det er en rocktomat, et avvalgt system. Det kan vi ikke være bent for. Det vet også om hva det er helt omslåkt da. Nei, hei, så var det det, så hei Abraham sikkert sendt Isak av sted, vi har holdt andre hesten under hjelmen nå, for jeg var imponeret et eller flere. Ja, hvis det skal være på verdensvis, altså, Ja. så det var ikke selv, ja. Men, dette var det som vi husker om i det. Ja, jeg har alltid tatt en fortsettelse her til, så om det er spennende. Vi har en løt etter, så vi kunne Ja, tenke så det gjør det jo. Ja. Nu har du sagt A, så nu må jeg si B eisen i alt, ja. Tøy at her stender, her som har podcast, så kom tjeneren vi Stasia Silver og Gudli over klæven og gav Rebekka. Eisne bror henne og mor henne gav han dyrar gaver. Så han i åter og drukket her, han og teir vin var, og det gist her om nottene, men teir var oppe morgen etter seg han. Lete meg nu fære atter til herramoen. Ta søtte bror og mor Rebekka. Lete gentna være tjåken enn at hun ikke det eller så, ta kanst du fære. Men han sverre at han terne meg ikke. Ta i herren nu hever lete fære mine etnast. Lete meg fære av sted så jeg kan komme heim til herramoen. Ta søtte til, let okkon råpa gentena og spyrja henne sjálva. Og her kan man så sia om det er moderne eller omoderne, at nu er det gusser hon som skal sia ja eller nei. Det til sier hon nei, så får det ikke. Og ta søtte let råpa gentena og spyrja henne sjálva, ta røpt så Rebekka og søtte vi henne. Vil du færa vi heson mannen? Det blir nok spennende her, da. Det som det er til bror vuxle, og ta videre vi svære, da det blir spørst, da, vil du hava. Og vi tar ikke noe nærgande vi utfyrer, at nærgande sagt nei. Men her står Øyland ikke på spil. Hon kjente bare, altså, han her mannen, at det er en kommande mann, ut fra tog som hese med avren, sier vi henne. Og på en måte er det jo eisne et bøylet på evangeliet som det har vært boa i det. Til som høyre okken, du kjenner ikke Jesus utanfra til året og til tale som har vært boa. Men vi som sitter her, vi tror og så øyla mange andre vi okken. Vi som heva sett okkar alit og at det året som vi tar ena forhørte fra omkron som taler i et året, han finner jeg sanna, ja, men det er veldig så lesende. Han hever streimar av livande vattna til okkar som sikva. Og hon så sier, vil du færa vi som mannen? Hon sverre, ja, jeg vil.
Og her det faktisk fyrir hvert eneste ett menneske. Så det blir personligt. Det er ikke nok at vi underhalta og sier og skilja. Det menneske skjoldt, og det er faktisk omedelig viktig å få til vi eisne. Det til eisne vi her. Mamman og badgen slapp ikke råa iver henne og sier at ja, i morgen gå, nå først du, om tog ikke det er. Hun skulle selv svære. Og her standa vi selv, for enkelt er åkna eisne. Selv må si ja, jeg vil. Ja. Det er så lest, ja. Det er godt annerledes. Det er godt annerledes. Jeg mener, Paulus sier eisen at jeg tror lova jeg til en mann, ja. Så han jeg ser myndene fram etter her eisen at vi er sånn her, jeg sier ja, jeg vil. Og så gjør jeg seg iver til en annan person, og i Jesu føren det sjående andalige til alle. Ja, at det er den her myntargjeringen av Kristus. Og i her sånn her omstaven, og i ætlån til som fører fram, fra Abraham til tjänaren, og fra tjänaren til henne som är in utvalda, og så atter fra til de som er värda og så framvis. Ja. Det er jo dagligt, Ja. og i det er også. Og det er røtter som sier nøy, og det er røtter som sier boja. Og for människan så, jeg har ført det til noe godt. Vi er ikke for å døme, men Herren han kører til jøkkenen, altså. Vi så noe vilja, og vi så noe freds. Og jeg sier for meg igjen nå, som jeg sitter her, ja, hvis jeg ikke kunne fære inn og slukar kapitler og bøker, og lyse om hvordan dette fire helt seg, det som vi tar finnes fætro i. Og myntargjeringen av det er mer dyra vær. Og nekver etter, altså møsbøkene, særlig at den første er nekver hvis ned. Jeg søgner fram den gamla menneska, den nødja menneska, Kristus, og så framveges. Altså det er bare så underfullt at ta til sitter og leser, og du kjenner hvordan dette taler. Og enda som det har hendt nu i färra notterna att det är som färja lydsindre nu ta jag var ute och knappt jag kom till att kunna följa vid tälon men sluka täller som var grundar och så spännande kapitlar som hända där fänga och väl och jag sett i vekovis kunde gott sitta och lust efter han så slå han møter själv av Tofton och det var helt en standtande dessa notterna, förra notterna hur Herren kom och han säger att och så var det akkurat som jag hört i andra slån till alla. Så var det akkurat som jag säger att det här som en liten piltor lustig till sin mojnen där en gamla mannen. Han är svär så öliga gammalt i 14 år. Han levde ju lyckats 3,5. Ja, 46,5 så han är väl. Och att det ska bli till att du ska höra en röd attor som du har det som smadranker. Och det ska bli till att höra han säger att det är samma som han säger ta. Kan kommer det fra? Hvis det ikke var til at han taler i, etter vilja gods. Akkurat, ja. Det er bare Herren som kan föra seg fram. Ja. Og som vi sier, vet du, Herren sentingene, at et lovtakene, at jeg kvitter meg vi affæren og gjør det. Men jeg må si at nå har vi kjent disse løtene, bare til over 10 år, og da jeg har sagt akkurat, at det det Herren vil hava fram. Han vil hava hesa sövna fram. Ja. Og jeg halte det så underfullt. Ja. Ja, det her er verlagna kærleksøva. Ja. Det er det verlagna. Ja. Og jeg blir hukse om at det her
Vi tar var øyla sjoldna være beinleis og i negra appell. Og du sagt av vimmi, jeg vet ikke for lyd til å tog, ja. Men jeg hadde vi bare hatt akkurat på samme måte, at vi videre mennesker så, at vi får ikke at manipulera nægran til at teka en støve som ikke er født innanifra. Nei. Men hun føyest vi i sånn åren. Det føyes vi bådskap. Det gjør det. Ja, det gjør det. Det er helt sikkert du visst da. Så det er helt sikkert du visst da. Det kommer faktisk at det til dette her, for en enkelt av dere. Det er svære her, at det er svære fra dere, responser fra dere. Ja. Og vi kan si at frelsa Guds, hun fevner om alle mennesker. God setter ångan etter, vi har sagt det ofte, og det er sannlig så at ångan setter etter. Men hinveien sier, ångan vil tvingar vi. Ångan vil altså, fengar til at taka imot dess bådskapen, og tog spurningen, hva svær okkara, og på at vil du færa, vi som andre, vil du faktisk bråd opp ur ødlen tog som du stå i, og sier ja til Jesus. Det spurningen. Det får vi så ikke svære for noen annan. Vi tar svære hver sin leie, vi tror som sitter her, men hvert enkelt menneske må svære for selv, men vi kunne bare gå så vittne til det. Her året, til stendet fast. At han tror av Jesus, han vil råkne og rettviser, og vil gjøre det rettviser. Og vil gjøre det rettviser av gode, det vil jo si at du råkner synda fruer, og at høyre gode til å være baden hansare, og vi alle til sikning og til nøye og til kærlega som bare han kan gjøre oss. Så til kanskje bare enda vi tog, så jeg får spørre Paul, man skal begynne å bøse av vi oss. Ja, det skal du ikke enda takke til som sender Rambraun og Tutsch. Så kommer ta tryggven av tog som prætkaver. Og til som prætkaver kommer vi i året kryssar, et året godt som skriver stender her, i året kryssar. Ja. Så gav himmelske fæger, så var han ikke li, og han gammel, ta gammel nødt ner. Hinn krossen sa var så at ta gammel nødt ner. Takk for det her. Takk for det han eiet og gjøver. Da jeg vil sitte sammen, som skriver stenter og i Malakias, ta tale av deg sammen, som øttast herren og fyrir er som godsfær, minnesbøk skriver om deg. Og herre, at det er to som fær talene fram, og at det er to et egna år, som livande gjør til deg, og herre, takk for det her, og signa til framvis dette versk, og hese mennesker som og som versk. Vi takkar der for hese løtene, og takkar der for alt, og i Jesu navn i Amen. Amen. Så var hesen parsten av Gjerstamal kommet enda, og vi får takka for okkon, og vi Anja Hansen som tek seg av opptøket og redigera, og Ronny Petersson som tek seg av Ljøvenon, Paul Fære og jeg selv Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesfer, og la meg lette at en affær, at pastor av Gjerstamal som har vært framme, det å finne av YouTube, og til Iktus Sjånvars du skal lete etter, så kan du, og Gjerstamal, så finner du hese her pastorene som har vært, og hese her pastorene for eisen komme her av YouTube, og hese pastoren kommer eisen sett når vi har sendt av Kristelig Kringvarp. Så en affær, tusen takk for hesfer.